Oke, kita mulakan surah An-Nur mulai daripada ayat 62. Surah An-Nur ayat 62. Boleh catatkan mana innama sesungguhnya tidak lain. Al-mu'minun orang-orang yang beriman. Allazina ialah orang-orang yang amanu telah beriman mereka billahi dengan Allah wa rasulihi dan rasulnya wa idza dan apabila kanu adalah mereka ma'ahu bersamanya ala atas amrin urusan jami'in yang berkumpul dalam braket pertemuan umum. Pertemuan umum. Lam yazhabu, lam tidak, yazhabu mereka pergi. Hatta sehingga yasta'zinuhu mereka minta izin kepadanya. Innal ladzina sesungguhnya orang-orang yang yasta'zinunaka mereka minta izin kepada engkau ulaika orang-orang itu allazina ialah orang-orang yang yu'minuna mereka beriman billahi dengan Allah wa rasulihi dan rasulnya faiza maka apabila ista'zanuka telah minta izin mereka kepada engkau liba'di bagi sebahagian sya'nihim urusan mereka fa'zan maka izinkanlah oleh engkau liman bagi orang yang syi'ta telah engkau kendaki minhum di antara mereka wastaghfir dan mintakan ampunlah oleh engkau lahum bagi mereka
Allah kepada Allah. Innallaha sesungguhnya Allah Ghafurun amat pengampun, Rahim lagi amat penyayang. Baik, saya masuk mula. Ayat yang ke-62. Innamal mu'minuna alladzina amanu. Sesungguhnya tidak lain orang-orang yang beriman ialah alladzina amanu, orang-orang yang telah beriman mereka billahi wa rasul. Telah beriman mereka dengan Allah dan Rasulnya. Orang yang beriman ialah orang yang beriman dengan Allah dan Rasulnya. Itulah tanda orang beriman. Wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'. Dan apabila adalah mereka bersamanya, bersama Nabi atas urusan yang berkumpul. Ya. Maknanya atau maksudnya pertemuan umum ya dengan Nabi. Atau ya perkumpulan berkumpul bersama dengan Nabi masa itu. Dalam satu majlis itu dikatakan urusan yang berkumpul. Dalam satu majlis yang mana mereka berkumpul dengan Nabi, lam yazhabu, tidak mereka pergi. Maksudnya mereka tidak meninggalkan majlis itu hatta yasta'zinu, sehingga mereka minta izin kepadanya. Nanti minta izin kepadanya itu Nabi. Jadi kalau nak keluar atau nak meninggalkan tadi, hendaklah dia minta izin kepada Nabi. Jangan terus keluar tanpa berita. Ya. Innal ladzina yasta'zinunaka, sesungguhnya orang-orang yang mereka minta izin kepada engkau, ulaikal ladzina yu'minuna billahi wa rasul. Orang-orang itulah ialah orang-orang yang mereka beriman dengan Allah dan Rasulnya. Orang yang minta izin kepada Nabi nak keluar, itu tanda orang yang beriman dengan Allah dan Rasulnya. Ya. Faizas tak zanuka, maka apabila telah minta izin mereka kepada engkau, ya, kata Allah Ta'ala, kalau mereka minta izin kepada engkau ya Muhammad, li ba'di sya'nihim, bagi sebagian urusan mereka. Mereka minta izin atau minta keluar daripada majlis itu, ya, sebab ada urusan penting, ya, di rumah atau di tempatnya, maka ikut ayat ini fa'zan, maka izinkanlah oleh engkau liman syi'ta minhum, bagi orang yang telah engkau kendaki di antara mereka. Maknanya ya, Nabi izinkan mereka. Ya, izinkan mereka untuk meninggalkan majlis itu. Ya. Itu pun bagi orang yang bagi orang yang Nabi kendaki. Kalau seandainya ditanyakan urusan tu tak berapa berat sangat, ya, tak payahlah tinggalkan, tak payahlah balik. Ibaratnya macam itulah. Ya. Kalau misalnya kata penting sangat, ya, urusan itu tak boleh tidak dia kena balik, maka izinkanlah dia balik. Wastaghfir lahumullah, dan mintakan ampunlah oleh engkau kepada mereka, bagi mereka kepada Allah. Ya. Jadi ya, Nabi, Allah memerintahkan supaya Nabi mintakan ampun buat mereka. Ya, semoga Allah mengampuni, dipersilakan. Ya. Innallaha ghafurur rahim, sesungguhnya Allah amat pengampun lagi amat penyayang. Jadi ini juga adalah ya, ayat yang memberikan pengajaran buat kita. Jadi kalau kita ada majlis itu majlis kecil, taklah besar sangat, tapi berkumpul lah, semua boleh kenal. Jadi kalau kita nak keluar, ya kita minta izin lah, terutamanya kepada ketua majlis. Ya, kita minta izin. Ya, tapi kalau majlis itu besar, ya, macam kita dengar ceramah, contohnya dalam masjid, kita belakang sekali, takkan kita nak melaung, ya, kepada orang yang ceramah tu kita nak keluar, ya, tak munasabah.
Ya. Jadi kalau macam itu kita nak keluar tadi, kita bisiklah dengan orang sebelah kita, sebelah kanan ke sebelah kiri, minta izin, minta maaf, ya. Dia nak keluar, ya. Minta izin dengan orang sebelah kita, tak payah meraung sekuat-kuatnya, ya. Itu fahamkan, ya. Tapi kalau majlis itu sikit, yang katakan sikit boleh kenal semua, tak mengapa, ya. Mintalah izin kepada ketua majlis tu untuk keluar, ada hal penting, ya. Macam itulah pelajaran yang ada dalam majlis ini, ya. Itu tanda orang yang beriman dengan Allah dan Rasulnya, ya. Adab, ya, seorang yang beriman dengan Allah dan Rasulnya bila ada dalam satu majlis dia nak keluar, minta izin, ya, nak keluar, ya. Jadi sekurang-kurangnya kalau apa-apa hal pun orang sebelah, ya, ini majlis besar lah, orang sebelah pun kita dah bagi tahu, ya. Ada kalau orang tanya si Fulan tu kenapa balik awal, ya, oh anak dia masuk hospital, ya, contohnya, ataupun, ya, suami dia sakit, ya. Jadi, ya, baru anda tahulah, ya, kenapa dia balik awal, balik cepat, macam tu, ya. Itu yang dikatakan di sini, ya, tata tertib dalam majlis, ya. Okey, sambung lagi ayat 63. La taj'alu, jangan kamu jadikan. Jangan kamu jadikan doa ar-rasul, panggilan Rasul, bainakum, di antara kamu, ka du'ai, seperti panggilan, ba'dikum, sebagian kamu, ba'don, akan sebagian. Qad, sesungguhnya, ya'lamu, ia mengetahui, Allahu, oleh Allah, allazina, orang-orang yang, yatasallaluna, mereka menyusup pergi, mereka menyusup pergi, minkum, daripada kamu, liwaza, berlindung, falyahzari, maka hendaklah ia takut, allazina, oleh orang-orang yang, yukhalifuna, mereka menyalahi, an amrihi, dari perintahnya, an, bahawa, tusibahum, ia menimpa akan mereka, fitnatun, oleh cobaan, atau yusibahum, ia menimpa akan mereka, azabun, oleh azab, alim, yang amat pedih. Okey, saya masuk dulu, ya. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'ai ba'dikum ba'da. Jangan kamu jadikan
panggilan Rasul di antara kamu seperti panggilan sebagian kamu akan sebagian. Ya. Ada setengah mereka, dia memanggil dengan panggilan Ya Muhammad, macam tu. Ya Muhammad. Jadi panggilan itu adalah panggilan yang tidak beradab. Jadi dia memanggil Muhammad ni, macam dia memanggil orang lain. Ini yang dilarang dalam ayat ini. Dan juga panggilan yang tidak boleh melampaui. Panggilan yang tidak boleh melampaui. Jadi pada cerita asalnya ialah mereka mengucapkan atau mengatakan Ya Muhammad, dengan bahasa macam tu. Jadi bahasa macam ni tak baik. Jadi panggillah, kata Nabi, panggillah Nabi Allah, Nabi Allah ataupun Ya Rasulullah, Ya Nabi Allah atau Ya Rasulullah, dengan suara layin, suara yang lembut, jangan suara kasar, menengking. Itu tidak beradab cakap dengan Rasul demikian. Hal ini diberitahu oleh Allah Ta'ala supaya orang-orang Arab ni tahu adab. Kalau tidak, dia tak mengetahui adab. Inilah yang disuruh oleh Quran. Dalam ayat lain, diterangkan jangan kamu melampaui kepadaku terhadapku seperti orang-orang Nasara melampaui terhadap Isa ibnu Maryam. Jadi apa maksudnya di situ? Maknanya mereka melampaui terhadap Isa anak Maryam itu disanjung-sanjung sehingga tarafnya seperti Tuhan. Itu melampau sangat. Jadi pada masa itu mereka memanggil dengan manggil gelaran. Contohnya Ya Habibullah, Ya Sayyid, Ya Sayyidina, wahai penghulu kami, Ya Habibina, wahai kekasih kami, Ya Maulana, wahai pemimpin kami, Ya Zuhrina, wahai pelindung kami. Macam-macamlah dipanggil oleh mereka dengan bahasa-bahasa macam tu. Tapi Nabi melarang. Nabi melarang memanggil demikian. Kata Nabi, saya adalah hamba Allah. Panggillah dengan panggilan Ya Rasulullah atau Ya Nabi Allah. Nabi tak suka disanjung-sanjung dengan gelaran-gelaran yang bukan-bukan. Sebab takut nanti mereka melampaui sehingga taraf orang seperti Nasara melampaui terhadap Isa anak Maryam. Itu yang dikhawatiri oleh Nabi. Jadi Nabi melarang mengatakan demikian, dan kita juga tidak boleh menyebut sewenang-wenang dengan nama Muhammad saja. Kita gunakanlah Nabi Muhammad, contohnya Nabi Muhammad, sebutlah Nabi Muhammad, apa salahnya? Itu yang dianjurkan oleh Nabi. Kemudian sama lagi, qad ya'lamullahu allazina yatasallaluna minkum liwaza. Sesungguhnya ia mengetahui oleh Allah akan orang-orang yang mereka menyusup keluar daripada kamu atau menyusup lari. Maknanya dalam majlis ada yang diam-diam menyusup lari hilang daripada majlis itu. Orang tak nampak, dia pun menyusup keluar. Ini adalah perbuatan yang tidak baik dalam majlis. Fal yahzaril lazina yukhalifuna an amri.
maka hendaklah ia takut oleh orang-orang yang mereka menyalahi dari perintahnya. Mana ini adalah perintah Allah, adab yang Allah telah berikan kepada hamba-Nya. Jadi takutlah orang yang menyalahi perintah ini. Antusibahum fitnah au yusibahum azabun alim. Bahawa ia menimpa kepada mereka oleh fitnah, oleh cobaan, atau ia menimpa akan mereka oleh azab yang amat pedih. Jadi perkara-perkara ini jangan diambil ringanlah. Ya, kerana apa? Ya, takut. Ya, kalau kita berbuat demikian, ya, kita mendapat musibah. Musibah berupa fitnah atau musibah azab yang pedih. Ya. Sama lagi ayat yang akhir daripada surah Nur ini, ala, ya, ketahuilah. Innallaha, innalillah, sesungguhnya kepunyaan Allah. Ma akan apa ya? Tak akan. Apa yang saja. Apa yang? Ma apa yang? Fis samawati di langit-langit. Wal ardi dan bumi. Qad sesungguhnya. Ya'lamu ia mengetahui. Ma akan apa yang? Antum kamu. Alaihi atasnya. Wa yauma dan pada hari. Yurja'una mereka dikembalikan. Ilaihi kepadanya. Wa yunabbi'uhum maka ia khabarkan kepada mereka. Maka ia khabarkan kepada mereka. Bima dengan apa yang amilu telah mengerjakan mereka. Wallah dan Allah bikulli syai'in dengan tiap-tiap sesuatu. Alim amat mengetahui. Baik, saya masuk mula. Ayat 64 ya. Ala ketahuilah. Inna lillahi ma fis samawati wal ard. Sesungguhnya kepunyaan Allah apa yang di langit-langit dan di bumi. Jadi kalau Allah dah mengatakan langit dan bumi ini milik Dia, yang di langit dan yang di bumi. Jadi kita ya tengok diri kita sendiri. Kita di langit ke kita di bumi? Ya, kita di bumi. Jadi bila kita di bumi, kita ni kepunyaan siapa? Ya, milik siapa? Kita ni milik Allah. Itu Allah katakan. Ya, Allah, kepunyaan Allah apa yang di langit dan apa yang di bumi. Qad ya'lamu ma antum alaihi. Sesungguhnya ia mengetahui apa yang kamu atasnya. Ya. Maknanya Allah mengetahui orang-orang yang beriman dan orang-orang yang munafik. Orang munafik ini berpura-pura saja. Ya. Hatinya sebenarnya langsung tidak percaya. Hanya berpura-pura saja dia beriman. Itu munafik. Allah tahu. Wa yauma yurja'una ilaihi. Dan pada hari mereka dikembalikan kepadanya. Dikembalikan kepada Allah. Fa yunabbi'uhum bima amilu. Maka ia habarkan akan mereka dengan apa yang telah mereka kerjakan. Apa yang dikerjakan kebaikan ataupun kejahatan. Maka Allah akan mengkhabarkan hal itu.
Wallahu bikulli syai'in alim. Dan Allah dengan tiap-tiap sesuatu amat mengetahui. Ya. Jadi tidak ada sesuatu yang tersembunyi di sisi Allah Ta'ala. Sebab Allah bersifat alim, amat mengetahui. Al-alim, maha mengetahui. Jadi ilmunya meliputi segala sesuatu. Jadi jangan kita nak samakan ilmu Allah dengan ilmu manusia yang begitu terbatas. Ilmu Allah meliputi segala-galanya. Maka tamatlah surah An-Nur. Kita dapat menamatkan surah An-Nur hari ini. Dan kita sambung kepada surah baru, Suratul Furqan. Surah Al-Furqan. Al-Furqan ni mana pembeza. Pembeza. Daripada perkataan Fariko. Maknanya membezakan. Jadi Furqan tu masdar. Ini pembezaan atau pembeza. Al-Furqan juga salah satu nama Al-Quran. Al-Quran disebut Al-Quran, Az-Zikri, Al-Furqan, Al-Kitab. Itu nama bagi Al-Quran. Jadi kalau kita menyebut Al-Furqan, dimaksudkan juga adalah kitab Quran. Kita sebut Al-Kitab, yang dimaksudkan juga Al-Quran. Ataupun dalam Quran disebut juga Quran ini namanya Az-Zikri, maknanya zikir. Itu juga Al-Quran. Baik, kita teruskan Suratul Furqan yang mempunyai 77 ayat, dan surah yang ke-25, surah yang ke-25. Ayatnya ada 77. Dan surah Al-Furqan ini termasuk surah-surah yang ayat-ayat yang panjang-panjang, panjang-panjang juga. Bukan seperti surah-surah pada juzuk 29 dan 30. Dia masih surah ayat-ayat yang panjang-panjang. Baik, kita mulakan dengan bismillah, dengan nama Allah. Ar-Rahman, yang maha pemurah. Ar-Rahim, lagi maha penyayang. Dengan nama Allah yang maha pemurah, lagi maha penyayang. Ayat 1. Tabaraka, maha berbahagialah. Allazi, Tuhan yang. Nazzala, telah menurunkan ia. Al-Furqan, akan Al-Furqan. Ala, atas. Abdihi, hambanya. Liyakuna, supaya ia jadi. Lil alamina, bagi sekalian alam. Nazira, pemberi ingatan. Pemberi ingatan. Ayat yang kedua, allazi, yang. Lahu, kepunyaannya. Mulku, kerajaan. As-samawati, langit-langit. Wal ardi, dan bumi. Walam, dan tidak. Yattakhiz, ia mengambil.
waladan akan anak. Walam dan tidak yakun ia ada lahu baginya syarikun sekutu. Fil mulki dalam kerajaan. Wa khalaqa dan telah menciptakan ia kulla syai'in akan tiap-tiap sesuatu. Faqaddarahu lalu telah ia tentukan akannya. Lalu telah ia tentukan akannya takdirah sepenuh-penuh ketentuan. Sepenuh-penuh ketentuan. Baik, sama semula. Suratul Furqan. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi nazzalal furqana ala 'abdihi. Maha berbahagialah Tuhan yang telah menurunkan ia akan Al-Furqan atas hambanya. Ya, Al-Furqan ini ialah kitab Al-Quran ini. Kalau Quran makna Al-Quran itu bacaan. Kalau makna Al-Furqan ini makna pembeza. Ya. Apa yang dimaksudkan pembeza itu? Yaitu membezakan bainal haqqi wal batil. Di antara yang hak dengan yang batil. Itu maksudnya. Ya. Al-Furqan ini ialah pembeza. Pembeza apa? Membezakan yang hak dan yang batil. Jadi, ya, kena faham ya. Nama-nama bagi Al-Quran selain daripada Al-Quran, Al-Furqan, Az-Zikri, Al-Kitab. Ya. Sebab itu Allah turunkan, telah menurunkan ia akan Al-Furqan. Mana kitab ini Allah turunkan ala abdihi atas hambanya yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liyakuna supaya ia jadi lil alamina nazira bagi sekalian alam sebagai peringatan. Ya. Jadi Allah turunkan Al-Quran ini menjadi peringatan buat ya sekalian alam atau seluruh alam ini. Itu tujuan Al-Quran diturunkan. Ya. Alladzi lahu mulkus samawati wal ardh. Yang kepunyaannya kerajaan langit-langit dan bumi. Allah yang memiliki ya kerajaan langit-langit dan bumi. Walam yattahiz waladan dan tidak ia ambil atau ia ambil akan anak. Maksudnya Allah tidak mengambil anak. Atau bahasanya Allah tidak punya anak. Ya, tidak perlu buat Allah mengambil anak. Sebagaimana yang dituduh oleh orang Nasara, Isa itu anak Allah. Orang Yahudi kata Uzair anak Allah. Malaikat dikatakan oleh orang musyrikin anak-anak perempuan Allah. Ya. Tidak ada. Ya, Allah tidak mengambil anak. Walam yakun lahu syarik. Dan tidak ia ada baginya sekutu fil mulki dalam kerajaan. Ya, dalam kerajaan Allah Ta'ala tak ada dua Tuhan. Ya, dia tidak bersekutu. Apa kata Allah Ta'ala? Ya, kalau seandainya ya, kalau seandainya ada dua Tuhan, la fasadata, nescaya telah rosaklah keduanya. Ya, kalau ada dua Tuhan, satu Tuhan langit, satu Tuhan bumi. Tuhan langit turunkan hujan, Tuhan bumi tak nak turun hujan. Ya, akhirnya Tuhan dengan Tuhan bergaduh. Kata Allah, la fasadata, nescaya rosaklah langit dan bumi. Ya, sebab itu Allah tidak ada sekutu.
dalam pemerintahannya langit dan bumi. Wa khalaqa kulla syai'in, dan telah menciptakan ia akan tiap-tiap sesuatu. Faqaddarahu taqdira, lalu telah menentukan ia akannya sepenuh-penuh ketentuan. Ya, Allah telah menjadikan tiap-tiap sesuatu itu semua ada ketentuannya, ada ukurannya. Ya, contohnya, ya, seorang ibu yang mengandung, ya, maka ada ukurannya, ya, sampai masanya, ya, dia akan bersalin. Contohnya, hitungannya 9 bulan 10 hari, ya, dia akan bersalin. Itu hitungan, ya, Allah dah tentukan begitu. Ya. Nah, tak ada orang perempuan ni dia mengandung tak bersalin-salin. Ya. Nah, itu tak ada. Begitu juga ketentuan malam. Ya. 12 jam malam ada, ya, artinya ada ketentuannya. Ya, ada setengah, ya, benua yang, ya, sedikit malamnya, panjang siangnya. Itu benua-benua yang di sebelah, ya, kutub sanalah. Kalau tempat kita normal je lah, seperti biasa, ya, 12 siang 12 malam. Ya, itu ketentuan Allah. Allah dah letakkan satu ketentuan. Begitu juga yang lain. Itu dikatakan wa khalaqa kulla syai'in, dan telah menciptakan ia akan tiap-tiap sesuatu. Allah ciptakan tiap sesuatu. Ya, faqaddarahu, lalu telah menentukan ia akannya. Ya, sudah ditentukan tempoh-tempohnya, waktu-waktunya. Taqdira, ya, sepenuh-penuh ketentuan. Ya, kadang diterjemah dengan makna ukuran. Allah telah, ya, mengatur ia sebenar-benar aturan, ya, dan telah ada setengahnya menerangkan tentang ukuran. Allah telah menetapkan ukurannya, ya, sebenar-benar ketetapan ukurannya. Nah, jadi tak kira lah, itu pun maksudnya ialah, ya, tempoh ataupun waktu. Jadi, ya, kita terjemahkan dengan makna, ya, ketetapan. Jadi dengan terjemahan, ya, dan telah, ya, telah menentukan, ya, dan telah menentukan ia akannya, lalu telah menentukan ia akannya sepenuh-penuh ketentuan. Jadi takdirah itu dikatakan sebagai, ya, maf'ul mutlak, ya, maf'ul mutlak. Ya, kenapa datang maf'ul mutlak? Sebab, ya, qaddara, ya, madi, takdiran masdar. Jadi madi dengan takdiran jadi maf'ul, masdar jadi maf'ul kepada qaddara. Jadi, ya, sama. Fi'ilnya, maf'ulnya pun sama. Ya. Jadi bila sama, itu dikatakan sebagai maf'ul mutlak namanya. Ya. Fi'ilnya ketentuan, maf'ulnya pun ketentuan. Sama. Itu namanya maf'ul mutlak. Baik, ya, sekarang itu untuk Al-Quran dulu. Kita sambung dengan latihan sorof pula macam mana. Ya, kita nak buat semakan. Baik, ya, kita tengok buka sorof. Sorof bilangan berapa sekarang ni? 9, ya. Baik, sorof bilangan 9. Tasrifun nakis. Tasrifun nakis. Tasrif nakis ni adalah dia punya apa? Huruf mu'talnya di akhir, ya. Huruf mu'talnya di akhir. Baik, semak, ya. Ada suara latar. Tala yatslu. Dia punya contoh, ya. Tala yatslu.
Tala yatslu. Jumpa tak? Tala yatslu. Okay, tengok. Masdarnya utlu. Masdarnya utlu. Ya, ini ada suara, maaf, kena cari. Betul kan? Puan Mahanum punya ada. Kalau buka mic dia terganggu. Tak apalah, dengar je lah Puan Mahanum. Sebab kalau saya buka nanti dia terganggu. Okey, kita teruskan ya. Yang lain boleh buka, teruskan. Tamrin dia roja ya, roja. Ro jim alif, roja. Roja mudhari'nya apa? Yarju. Masdarnya rojaan, betul? Amar urju. Urju ni tak ada alif ya, tak ada waw ya. Alif ro jim saja. Urju. Ya. Nahi la tarju. Isim fa'il rojin. Isim maf'ul marjuun. Marjuun. Makan marjan, zaman marjan, alat mirjan. Madi majhul rujia, rujia. Mudhari' majhul yurja. Ini makna harap. Ini makna harap. Faman kana yarju liqa rabbih, barang siapa ia mengharap, yarju. Madinya roja, ya. Roja, mengharap. Makna mengharap. Mengharap, ya. Baik, nombor 2, dana dal nun alif. Dal nun alif, dana. Mudhari'nya apa? Yadnu, masdar dunuwan. Amar udnu, nahi la tadnu. Isim fa'il danin. Isim maf'ul madnuwun, ya. Makan madnan, zaman madnan, alat midnan. Madi majhul dunia. Mudhari' majhul yudna, yudna, ya. Dua harakat lah na tu, sebab ada alif maksurah lagi. Ada alif maksurah tu kita boleh tak dua harakat, ya. Yudna, ya. Okey, nombor 3 iaitu ala. Tadi makna dekat, ya. Sebab itu kita dunia tu, dunia yang kita sebut tu, kalau tengok dia punya sorob dia daripada dana. Jadi maknanya dunia ni adalah benda yang dekat, ya. Dekat ataupun rendah. Ya, dekat atau rendah. Itu makna dunia. Baik, nombor 3, ala. Selalu kita jumpa ala makna atas, ya, atau tinggi, ya. Ala mudhari'nya apa? Ya'lu. Masdarnya uluwan. Amar mu'lu, nahi la ta'lu. Isim fa'il
Alin isim maf'ul. Ma'luun makan. Ma'lan zaman. Ma'lan alat. Mi'lan. Madi majhul ulia. Mudhari majhul yu'la. Ya. Panjang. Ada alif maksurah tu. Ya, ain, lam, ya. Ya tak bertitik. Ya tak bertitik tu alif lah, alif maksurah lah. Baik, nombor 4. Naja dengan makna selamat. Naja. Ya, mudhari'nya yanju. Masdarnya najatan. Najatan. Amar unju. Nahi la tanju. Isim fa'il najin. Isim maf'ul manjuwun. Makan. Manjan zaman. Manjan alat. Minjan. Madi majhul nujia. Nujia. Mudhari' majhul yunja. Yunja. Ya. Ini makna selamat. Nombor 5, makna memadamkan, maha. Ya. Memadamkan atau menghapuskan. Ya. Maha mudhari'nya yamhu. Ya. Yam dalam surah Ra'd, yamhullahu may yasha'u wa yusbit. Yamhu. Allah menghapuskan apa yang ia kendaki dan ia menetapkan. Itu takdir. Mana Allah ya boleh menetapkan sesuatu atau dia boleh menghapuskan sesuatu. Takdir yang telah takdirkannya. Ya. Sebab itu perkataan mudhari'nya yamhu. Itu dalam Quran. Yamhu daripada maha. Okey, maha yamhu. Amarnya apa? Masdarnya masdar mahwan. Okey, amar umhu nahi la tamhu isim fa'il mahin isim maf'ul manhuwun makan mamhan. Mamhan. Zaman zaman mamhan sama alat mimhan. Ya, madi majhul muhiya mudhari' majhul yumha. Ya. Okey, nombor 6. Mumtaz. Mumtaz. Ya. Nombor 6, da'a. Ya. Da'a yang kita selalu sebut doa, dakwah. Ya, itu maknanya daripada perkataan da'a. Maknanya panggilan ataupun seruan. Ya. Jadi kita yang sebut doa dan dakwah itu masdar daripada da'a. Okey, kita ikut sorof. Da'a mudhari'nya yada'u. Masdarnya doaan ataupun dakwatan. Dakwah. Ya. Amar ud'u. Ya, ud'u. Nahi. Macam mana ejaan ud'u? Alif dal ain. Alif dal ain. Ya, ud'u. Ya. Ud'u ni ya asalnya ada waw. Ud'u ada waw. Waw tu dibuang sebab fi'il amar dibuanglah ud'u. Nahi la tad'u isim fa'il. Da'in isim maf'ul. Mad'uun makan.
Madaan, zaman. Madaan, alat. Midaan, isim fa'il. Du'iya, isim maf'ul. Yud'a, ya. Yud'a. Baik, kita tengok perkataan nombor 3 dengan makna tinggi. Ya, makna tinggi. Okey, kalau madi apa? Telah tinggi ia. Ikut wazan. Makna ikut wazan. Tinggi. Telah tinggi ia. Kalau mudhari'? Ia tinggi. Kalau masdar? Ketinggian. Sebab itu terkadang ya dengan makna ketinggian ni kadang dengan makna sombong. Ya. Uluan. Makna tinggi ni orang meninggi. Sombong. Ya. Amarnya apa? Tinggilah oleh engkau. Nahi, jangan engkau tinggi. Isim fa'il, yang tinggi. Yang tinggi juga ya kadang dalam ayat-ayat Quran ya. Contohnya Fir'aun alin. Fir'aun ni ya dia sombong. Dia mengaku dirinya alin, tinggi. Tinggi di situ dengan perkataan mana sombong ya. Sebab itu kadang kita pun sebut juga orang tu tinggi diri. Orang tu meninggi diri. Kita gunakan bahasa meninggi atau tinggi. Sebenarnya ya perkataan yang dimasukkan itu ialah sombong ya. Sombong ya. Baik, isim fa'il, isim maf'ul apa? Yang ditinggikan ya. Makan, tempat tinggi, zaman, masa tinggi, alat, alat tinggi. Kemudian madi majhul, telah ditinggikan ia. Ya. Mudhari majhul, ia ditinggikan. Ia ditinggikan ya. Okey ya, artinya pelajaran tasrif nakis ni kira dah luluslah, mumtaz semua ya. Kecuali yang tak buat dia belum mumtaz ya. Kalau ada yang tak buat tu buatlah kemudian ya. Ada dalam saya dah hantar dah ya, latihan ni dah hantar dulu, dan yang terbaru ni pun saya dah hantar. Yang terbaru ni bilangan 10 ya. Bilangan 10 ini disebut sebagai tasrif misal. Tasrif misal kita nak kenal dia punya fi'il mu'tal yang huruf mu'talnya di awal. Ya. Huruf mu'talnya di awal ya. Jadi ya kalau di awal macam mana berlaku fi'il amar. Contohnya saya bagi wada'a. Wada'a ni macam Haji Wida. Kita ingat Haji Wida ya. Haji Wida. Jadi wada'a ni meninggalkan. Haji Wida tu haji selamat tinggal. Ya. Wada'a yada'u wada'an. Ya, wada'an. Wada'an tu masdar lah. Itu yang kita sebut Haji Wida. Ya. Haji Wida tu haji selamat tinggal. Tapi bila amar, ya, waw tu akan hilang. Wada'a yang madi tu waw dal ain. Bila amar waw tu akan hilang jadi dak saja. Dal ain dak saja. Macam itu bab risal ya. Jadi latihan ada diberi di bawah ya. Ada 5 latihan. Jadi buatlah contoh yang diberikan ya. Jadi sekadar itu dulu untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama daripada pelajaran tadi insya-Allah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim.